Hello, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai ve pa taw bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 24 hk'awꞈ January ha pa 21 nyi, shinˉ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka nehˉ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka nehˉ 1 te leh 6 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka nehˉ 1 te leh 6. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ haw aˉ cawˬ law htaꞈ cuˇ leh Eˇliˇyaꞈ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yuˬ taˆ e piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. Hk'e te leh, Eˇliˇyaꞈ leh Eˇliˇshehˇ yawˇ huiˉ maˬ Giˉlaˍgaˍ venˇ hk'aw tawˆ e ve yoˬ. Yaꞈ k'aw k'aˉ teˇ taw gaˬ htaˇ, Nawˬ choˬ kaꞈ chehˇ taˍ-oꞈ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ Beˍteˍlaˆ lo k'ai tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ, Eˇliˇyaꞈ Eˇliˇshehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˇshehˇ lehˬ, Ngaˬ nawˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hkanˍ ve yoˬ tehꞈ, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ huiˉ maˬ Beˍteˍlaˆ venˇ lo k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ moˍ Eˇliˇshehˇ geh laˬ leh, Yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ k'oꞈ e tuˬ ve htaꞈ nawˬ shiˍ-aw laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yoˬ, ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh maˇ k'oˆ daꞈ cawˇ hehˉ tehꞈ, Eˇliˇshehˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ lehˬ, Nawˬ choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ-oꞈ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo k'ai tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ, Eˇliˇshehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˇshehˇ lehˬ, Ngaˬ nawˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hkanˍ ve yoˬ tehꞈ, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ huiˉ maˬ Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ moˍ Eˇliˇshehˇ geh laˬ leh, Yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ k'oꞈ e tuˬ ve nawˬ shiˍ-aw laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yoˬ, ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh maˇ k'oˆ daꞈ cawˇ hehˉ tehꞈ, Eˇliˇshehˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Eˇliˇyaꞈ lehˬ, Nawˬ choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ-oꞈ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ lo k'ai tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ, Eˇliˇshehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˇshehˇ lehˬ, Ngaˬ nawˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hkanˍ ve yoˬ tehꞈ, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ huiˉ maˬ tawˆ k'ai ve yoˬ. G'a hpanˍ k'ai tuˬ ve awˬ ti awˬ ti. 2356:90 k'oˆ ve ka naˉ mehˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ ve, ka naˉ mehˆ chi teˇ hpaˍ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ ka naˉ mehˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaˇ hpu awˬ hk'aw lo nyi maˇ k'oˆ, ka naˉ mehˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a caˉ ehˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te k'o, teˇ k'oˆ laˇ k'o, chi G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, shehˆ k'oˆ laˇ k'o, chi shehˆ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve hk'e le naˉ, awˇ k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Awˇ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ, awˇ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Heˍbrehˇ ve liꞈ mehˆ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve bvuhꞈ kaꞈ bvuhꞈ, liꞈ mehˆ shehˆ mehˆ bvuhꞈ a k'o, tcuhˉ kuiˬ teˇ maˬ pawˍ la ve deˇ deˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ meh teˇ meh htaꞈ bvuhꞈ gaˇ k'o, Yaˍg'awehˇ k'oˆ ve htaꞈ bvuhꞈ gaˇ k'o, shehˆ mehˆ te bvuhꞈ maˇ g'a ceˇ, awˇ mehˆ g'a te bvuhꞈ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ bvuhꞈ g'a ve. Ca pa taw, awˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ bvuhꞈ tuˬ awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve Heˍbrehˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve tehꞈ g'a shiˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 400 hk'awꞈ hpaˆ, 430 hk'awꞈ shu ceˬ g'a te ve, shu ceˬ te leh k'awꞈ poˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ, 40 nyi k'ai cawˇ a ve yaꞈ k'aw htaꞈ 40 hk'awꞈ g'a te toˆ ve. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ kaꞈ Siˉnaꞈ hk'aw Hawˉraˆ lo k'ai tuˬ awˬ pon 40 nyi g'a k'ai ve, Liꞈ hpu piˍ leh Liꞈ hpu suhˉ awˬ kaˍ lo awˬ yanˇ kaꞈ 400 hk'awꞈ hk'e maw ve, Yeˍsuˆ ve a shaꞈ liꞈ awˇ k'oˆ cawˬ ve, Yeˍsuˆ caˇ tuˬ ce ve lehˬ 40 nyi 40 haˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ tanˬ leh le, yaꞈ shawˉ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ haw aˉ cawˇ peˍ cawˇ law hk'aw te G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai tuˬ awˬ pon k'awꞈ gu ve teˇ yanˇ, awˬ ti awˇ ti htaꞈ g'a hpanˍ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw yaꞈ shawˉ awˇ awˇ k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ, Eˇliˇyaꞈ hpanˍ k'ai taˉ ve hk'e le ve awˬ ti awˇ ti htaꞈ g'a hpanˍ tuˬ loˍ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˇ ve awˬ ti teˇ ti lehˬ, Eˇliˇyaꞈ leh Eˇliˇshehˇ lehˬ Giˉlaˍgaˍ lo tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Giˉlaˍgaˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a hpanˍ ve, Giˉlaˍgaˍ k'oˆ ve chaw naˆ yeꞈ ve, naˆ nehˆ ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve. Moˉseˍ awˬ hoˉ te leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ loꞈ e htaˇ gaˬ leh teˇ pawˆ, Yawˇshuˆ awˬ hoˉ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ loꞈ e ve, Heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ caw toˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la ve a shaꞈ 20 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ suh peuˬ leh, heh puiˉ hk'aw lo uiˍ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ cuˇ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ g'uiˬ ma htaꞈ hpanˍ ve, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ g'uiˬ ma htaꞈ hpanˍ htaˇ, ka tiꞈ shaˉ ca ta k'oˍ taˆ leh iˉ kaˆ hk'aw jehˇ leh iˉ kaˆ yaꞈ la ve chi jehˇ ve pa taw, Yawˇdanˍ g'uiˬ jehˇ ve hk'aˇ suh laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ maˇ g'a hpanˍ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ awˬ hk'aw goˇ lehˬ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpanˍ tawˆ-e leh, awˬ co paˉ lo gaˬ ve teˇ yanˇ haˉ pui 12 shiˍ yuˬ leh, haˉ pui hkuiˉ daw te leh duˇ te ve, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Giˉlaˍgaˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ htaˇ, G'uiˬsha chi Yawˇshuˆ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tcuh le. Haˉ pui htaꞈ aˉ htaw hk'e le te tcuhˆ tuˬ awˬ pon haˉ pui htaꞈ shiˍ tcuh leh, Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la ve, heh puiˉ hk'aw lo paw la, Eˇjiˇtuꞈ tawˆ la ve chaw suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, heh puiˉ hk'aw lo paw la ve chaw hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ guiˬ meuˇ shoˍ tcuh ve yoˬ. Awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve maˇ na ceh ceh oˇ Giˉlaˍgaˍ lo jehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ yeˬ ve k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ tuˬ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ guiˬ meuˇ shoˍ tcuh ve. Ca taw Moˉseˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ guiˬ meuˇ maˇ shoˍ ve pa taw, G'uiˬsha tiˇ pehˍ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma chi laˆ leh awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve leh g'a ponˬ taˉ ve k'oˆ ve hk'e le, awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve heh puiˉ hk'aw lo uiˍ la ve 40 hk'awꞈ tawˆ la ce ma, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ-e yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ awˬ guiˬ meuˇ g'a shoˍ ve awˬ ti lehˬ, Giˉlaˍgaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Giˉlaˍgaˍ k'oˆ lo awˬ guiˬ meuˇ shoˍ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Giˉlaˍgaˍ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ awˬ pon Eˇliˇyaꞈ lehˬ Giˉlaˍgaˍ lo awˉ lawˉ peuˇ g'a tawˆ la ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ suh baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ, co ha hpawˇ lo awˬ suhˉ k'awꞈ paw la ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve chaw g'a hpehꞈ-aˬ tehꞈ k'oˆ ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ k'awꞈ paw la ve maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e maˇ gaˬ. Chi ve lehˬ, awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a hpanˍ hui tuˬ ve awˬ ti teˇ ti hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh iˉ kaˆ tuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve hkanˍ suh ve, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ pa taw yawˇ g'a suh ve, yaˇ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yawˇ lehˬ, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaꞈ Jawˇmawˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, oˇ ve lehˬ awˬ hkuiˉ peuˬ ngaˬ hui g'a hpanˍ tuˬ ve awˬ ti teˇ ti, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve a shaꞈ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a ceh ceh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ ngaˬ hui k'ai maˇ g'a. Eˇliˇyaꞈ Giˉlaˍgaˍ htaꞈ hpanˍ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ g'a hpanˍ ve yoˬ meh. Nyiˇ ti teˇ ti yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Eˇliˇyaꞈ lehˬ leh Eˇliˇshaˇ lehˬ Beˍteˍlaˆ lo k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Beˍteˍlaˆ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve yehˬ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ leh 12 hinˉ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ Beˍteˍlaˆ lo gaˬ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le, awˬ hkuiˉ peuˬ leh 28, ka naˉ 18 leh 19 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Yaˍkoˆ kaꞈ Iˉsawˇ aꞈ kawˆ leh awˬ pa awˬ e aꞈ hpaˇ leh hpaw-e te ve htaˇ, Beˍteˍlaˆ lo teˇ haˉ ca haˉ htaˇ yawˇ zuhꞈ aꞈ kuiˬ, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma hk'a gaˬ go tcuhˉ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, G'uiˬsha taˇ taˇ yaꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ oˇ kaˬ lo lehˬ G'uiˬsha chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve law, G'uiˬsha ve yehˬ hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ leh, haˉ pui teˇ maˬ duˇ ti leh oˇ kaˬ naˍ maˇ pfuhˍ leh tuˉ tanˇ ve te aˉ ve, yawˇ ve 10 pun teˇ pun G'uiˬsha htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ka tiꞈ te taˍ ve, Beˍteˍlaˆ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, G'uiˬsha ve yehˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Yoˇhanˬ liꞈ 4 24 awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ hk'aw lo leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ suhˉ k'awꞈ paw la ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve g'a cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve htaˇ, Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ g'a sheh k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'e k'o tanˇ ve luˬ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw chehˇ kuiˬ bon yehˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'ai ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ ve kaꞈ g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw chiˇ aꞈ ve kaꞈ g'a te ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te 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 leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui maˇ g'a. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, nawˬ bon yehˬ maˇ k'ai maˇ taˇ maˇ luˬ, G'uiˬsha ve law shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ chiˇ mvuh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ piˇ. Chi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te keunˍ ve htaꞈ nawˬ maˇ te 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 leh, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Cawˬ law G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ k'o, chi teˇ hpaˍ g'a te ve awˬ suhˉ k'awꞈ paw la ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te ve lehˬ, chi ve nyiˇ taw teˇ taw g'a hpanˍ k'ai tuˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ tawˇ teˇ tawˇ lehˬ, Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, Eˇliˇyaꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo k'ai tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ g'a k'awꞈ hpanˍ sheˍ. Yeˍriˆhkoˇ k'oˆ ve chaw haiˬ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ laˇ venˇ k'oˆ ve chaw le, iˉ mvuhˇ lawˬ chaw paˉ teˇ hkeh oˇ paˉ teˇ hkeh hk'e te g'aꞈ k'ai kaꞈ, maˇ dawꞈ daꞈ ve k'ehˬ jaˇ ve naˉ, nyiˇ loˍ hpaˆ shehˆ loˍ hk'e k'ehˬ jaˇ ve laˇ venˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e le ve laˇ venˇ htaꞈ Yawˇshuˆ lehˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh, teˇ nyi teˇ caw caw ve, hkawꞈ nyi hkawꞈ caw caw ve, suhˍ nyi suhˍ caw caw leh behˬ heh ma meuˆ leh kuˬ huiˉ piˇ a ve teˇ naˇ laˇ venˇ paˆ ce ve, chi pa taw Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ leh g'a taˍ ve, haiˬ jaˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ leh hk'aˬ ma yeˬ jaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 6 10, 20 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ vawˆ taˍ leh neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 4 27 awˬ hk'aw lo kaꞈ, neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ nawˬ hui awˬ to htaꞈ taˇ chiˇ aꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ piˇ laˇ peuˬ k'oˆ ve, nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ caˇ te-oˬ k'oˆ ve. Chi pa taw suh ve kanˇ paˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, neˇ haiˬ ve Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ g'a taˍ peuˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, miˬguiˬ htaꞈ kaꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ kaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ 5, 1 leh 5 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai tuˬ ve shehˆ taw teˇ taw lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ kaꞈ g'aˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ g'a hpehꞈ piˇ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ kaꞈ g'aˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ, co ha hpawˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a veuꞈ deh leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ suhˉ baˬ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve Saˍtanˍ beˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ ve mehˍ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ lehˬ haiˬ jaˇ ve htaꞈ tcuhˉ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ kaꞈ Yeˍsuˆ g'aˇ peuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh, Yawˇshuˆ lehˬ Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ g'aˇ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ bawˆ g'aˇ leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ piˇ ve chaw awˬ ti shehˆ ti teˇ ti hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ ti lehˬ, awˇ ti teˇ ti lehˬ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ Yawˇdanˍ g'uiˬ paˉ lo k'ai tcuh laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Eˇliˇyaꞈ lehˬ, mvuhˇ haw aˉ caw law hk'aw lo te G'uiˬsha chiˇ k'oꞈ e ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ, Yawˇdanˍ g'uiˬ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ awˬ pon, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma htaꞈ g'a hpanˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇdanˍ g'uiˬ ma htaꞈ hkanˍ tawˆ e htaˇ, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma htaꞈ g'a hkanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve suh ve htaꞈ maˇ hpanˍ ceh ceh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui k'ai maˇ gaˬ. Suh ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai laˇ k'o lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw, awˇ k'oˆ ve ka naˉ mehˆ teˇ hpaˍ, chi yawˇ tcuhˉ kuiˬ yawˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ ti awˇ ti htaꞈ g'a hpanˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu ve teˇ ti lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ suh baˬ leh co ha hpawˇ lo awˬ suhˉ g'a hpehꞈ la ve teˇ ti ngaˬ hui g'a hpanˍ la tuˬ ve, nyiˇ taw teˇ taw k'o, nyiˇ taw teˇ taw g'a k'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a te tuˬ ve shehˆ taw teˇ taw k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍriˆhkoˇ k'oˆ ve Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shehˆ taw teˇ taw g'a k'ai tuˬ ve, awˬ leh meuˇ teˇ taw gaˬ k'o lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 14 ka naˉ 3 hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca kuˬ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu taˉ peuˬ k'o, ngaˬ teˇ pawˆ laˬ leh ca k'awꞈ kuˬ la tuˬ k'o, Yeˍsuˆ kuˬ la ve htaꞈ g'a law taˍ tuˬ ve, awˬ ti chi ve awˇ ti htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ peuˬ g'a htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui g'a gaˬ tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ teˇ ti awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ a le. Chi teˇ hkui g'aꞈ nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ nawˬ maˇ pa sheˍ laˇ. Mehˆ k'o G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ hk'ehꞈ hk'aw lo nawˬ gaˬ ve laˇ. Mehˆ k'o ha lehˬ ve bon hkawˇ te leh shu ve co ha g'a tuˬ awˬ pon te ve shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hk'aw lo nawˬ gaˬ ve laˇ. Oˇ hk'e te gaˬ peuˬ k'o lehˬ, shehˆ hk'ehꞈ peuˬ a k'o lehˬ, awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ k'o leh ngaˬ hui Eˇliˇyaꞈ lehˬ, mvuhˇ haw aˉ caw peˍ co lo hk'aw lo te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve naˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu taˍ ve chehˇ kuiˬ lo g'a chehˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai cawˇ ve awˬ ti awˇ ti chi ve htaꞈ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha k'ai laˇ ve, gaˬ laˇ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. Aˉ nyi aˉ teˇ g'aˇ kaꞈ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ g'a jehˇ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi zuhˉ hk'aw g'a nawˇ la ve, nawˇ la htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ peuˬ ve pa taw, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ pawˆ poˬ teˇ pawˆ awˬ chawˇ awˬ paˆ mui daꞈ ve bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve g'a te tuˬ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve hk'e co ha hpawˇ lo uiˍ la ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ yawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. Bon yehˬ teˇ maˬ le le lo k'a chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ, bon yehˬ teˇ maˬ le k'o chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve tanˇ tuˬ luˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh, bon yehˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh hpehꞈ la biˇ la tcuh laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ taw peuˬ teˇ taw hpaˍ veu leh, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo ceh tiˉ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o na-e la tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ ve chaw k'o dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ maˇ tawˆ leh hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A puˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˉ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Bon nyi shinˉ nyi yaꞈ nyi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ maˇ maˇ htaꞈ te g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.